بسم الله الرحمن الرحيم. فاتح الله يغفر الذنوب ويسر العيوب ويصلح أمور المسلمين ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر المستكبرين يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين أن يوفقنا لما يحب برضا يختم لنا بالحسنى ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى سلفنا الصالحون وعلى من نوينا من هذه الجلسة على ما نوى به شيخنا ومعك على ما نوى مؤلف هذا الكتاب على ما نوى سيد الوالد سيد أحمد بن عبد الله بن أحمد بن حامد الشهيد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يثبت لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل وصحبه. أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به بعلوم جميع مشايخنا ومشايخكم وبعلومنا بعلومكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sengaja aku bernazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Semalam kisah hikayat Bahram al-Majusi. Tutup usia dengan husnul khatimah. Bahram ini non-muslim. Bahram orang Majusi. Majusi penyembah api. Tutup usia dengan husnul khatimah setelah mengucap syahadat. Kenapa itu terjadi? Kan sudah kita kisahkan di kitab ini bahwa Imam Abdullah bin Mubarak atau Ibnu Mubarak, suatu saat beliau berangkat pergi haji. Sampai di tanah suci, ini ringkasan kisah semalam. Sampai di tanah suci, Sidin mengerjakan rukun-rukun haji. Belum selesai, belum tuntung menggawi-gawian haji, lalu Sidin guring di pinggir Ka'bah. Lalu Sidin bermimpi melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpi Ibnu Mubarak, Rasulullah memberitahu bahwa, wahai Ibnu Mubarak, kalau kau sudah selesai mengerjakan pekerjaan haji, maka carilah tempat. Lalu disebutkan oleh Nabi tempatnya, dan temui di situ seseorang yang bernama Bahram. Akhirnya Ibnu Mubarak bangun, jar Nabi titip salam aku lawan Bahram al-Majusi. Ibnu Mubarak bangun. Ujar Ibnu Mubarak ini kayak lain. Padahal kan kada mungkin lah. Orang kalau sudah mimpi Nabi kada mungkin palsu. Nabi kada kau diserupai oleh iblis. Akhirnya Ibnu Mubarak ambil wudhu, beliau tawaf, lalu sholat lagi di situ. Sampai terguring pulang. Mimpi pulang kayak itu juga mimpinya sama, didatangi Nabi, ujar Nabi, wahai Ibnu Mubarak, apa akan lawan Bahram, aku titip salam dan
sampaikan juga bahwa Allah meridhoinya. Allah meridhoinya. Sampai 3 kali berturut-turut mimpi yang sama. Lalu Ibnu Mubarak pun mengerjakan pekerjaan haji, lalu selesai beliau balik sampai di daerah Sidin, lalu carilah tempat yang disebutkan oleh Nabi Muhammad. Tetamu orang nang bangaran Bahram, ujar Ibnu Mubarak, wahai Bahram, apa gawianmu nang baik-baik? Apa maka ada kejadian aneh? Pokoknya kisahkan dulu apa geran kejadian nang aneh itu. Apa kejadian gawian nang kamu gawi? Nang olah apa aneh? Jar Bahram ada iku isi anak 8 nikung, 4 lakian, 4 binian, punikahkan masing-masing. Udah banding dinikahkan. Jar Ibnu Mubarak itu salah, itu kada baik. Nang lain ada juga komisi anak bibinian, orangnya bungas benar. Sayang dinikahkan lawan orang, jika aku menikahinya. Ku nikahi anak kotor. Banyak kesalahan Bahram. Dan Ibnu Mubarak lain juga itu, nang lain. Ya pakai kisah-kisah intinya sebuting. Ada nang tabagus, ada ibu-ibu nang kelaparan dengan anak-anaknya yang sedang menangis. Lalu Bahram ini kesian, intinya diberilah itu ibu makanan. Lalu ibu tadi dapat makanan dari Bahram, berikut anak-anaknya kenyang. Jadi kisah ini memadahkan lawan kita bahwa pemberian kita yang walaupun mungkin kita itu sepele, tapi bagi Allah itu bonal. Mungkin menurut kita sedikitlah nasi, apalah roti atau apa. Karena memang amalan kita nang halus, nang kita rasa sedikit, kita rasa itu kadang-kadang itu jauh lebih ikhlas dikerjakan biasanya. Daripada nang warna-warna atau biasanya banyak bahayanya. Tapi tentu lebih bagus memang. Kesedekah, berinfak, bawakaf, menyumbang. Banyak banget itu harap banget. Karena harap benar, lalu banyak setannya. Kalau nang sedikit ini setannya dikit. Lah hampir kadada lah. Lalu menggawinya tuh kayak kadada tanpa pamrih lah, kayak tanpa pamrih. Menggawinya tuh enteng. Menggawinya nyaman, hati pun plong rasanya. Karena sedikit aja. Tapi karena dianggap sedikit, itu yang kurang bobot. Kurang bobotnya di situ. Gawian amalan kita nang halus, amalan kita yang sedikit, itu kalau dianggap sedikit, itu nang olah bobotnya tuh kadada. Coba anggap gonol amal itu. Sama kayak halnya dosa, ketika ada orang tergawi dosa, dosanya walaupun halus, yang dianggap sepele, anggap itu sangat gonol karena kemana kita menggawi dosa itu. Lawan siapa kita maksiat? Lawan siapa? Lawan Allah. Bukan masalah dosanya. Masalah nang dimaksiati ini siapa? Logikanya gini. Manjantik talinga kawan. Kawan. Kan kita bisa kawan kan. Kita jantik talinganya. Talinga. Tuk. Talinga kawan. Lawan jantik kena talinga, mohon maaf, talinga Pak Jokowi, Pak Presiden, atau Pak Menteri. Coba jantik. Jalan apa? Tuk katik. Lain deh tuh kasusnya. Jadi nang dipandang tuh lain jantikannya itu. Kita jantik talinga kawan paling dikurangi kawan kan. Nah, hikam nih macam-macam, paling itu. Coba jantik talinga orang harat, talinga orang hebat. Perlu jantik talinga semua. Netanyahu jantik talinganya, nggak ditimbak buat Israel ngapain?
apalagi Allah nang disakiti, Allah nang dimaksiati. Itu maksudnya. Sama halnya kejahatan pun, walaupun kecil, halus, kejahatan maksiat tuh halus sedikit, jangan dianggap enteng. Atau tahu, naudzubillah, itu namanya Allah murka. Sama halnya juga kebalikannya, kebaikan apapun yang kita gawi ya walaupun dikit. Ini bahram ini sedikit yang gawi kebaikan. Sedikit aja memberi makanan gasan ibu-ibu nang besi tanggungan anak 3 ekor anak sidin. Itu aja. Akhirnya gara-gara gawian nang sepele itu, tapi bahram dari hati menggawinya. Lillah, jujur-jujur karena Allah. Tergugah hatinya, kesian ibanya. Kan hati nang penuh kasih sayang, hati yang rahim, ar-rahimun yarhamhumur rahman tabarak wa ta'ala. Wajar bahram dikasih sayangi Allah. Apa yang didapatkan oleh bahram dengan sedekahnya yang sedikit? Nabi Muhammad titip salam lawan bahram. Nabi Muhammad memadakan lawan lawan Imam Ibnu Mubarak pada bahram. Aku titip salam dan aku menyampaikan pesan dari Allah bahwa Allah ridho dengan bahram. Disampaikan lawan si bahram. Lalu dia bersyahadat, langsung mati mbak bersyahadat. Ini bagusnya orang. Jadi pelajaran dua, gawian yang sedikit, halus, kecil. Kalau maksiat jangan dianggap halus. Kalau kebaikan ya jangan dianggap sepele. Karena kita kada tahu di bintang mana Allah meridhai kita. Seterusnya al-hadits sabi' wal ishrun, hadis yang ke Saba' wal ishrun 27. An Ikrimah Maula Ibni Abbas. Ikrimah ini ada budaknya Ibnu Abbas. Ada Ikrimah ini anaknya Abu Jahal. Anak Abu Jahal. Ngarannya Ikrimah. Ikrimah lain bebinian. Sama kayak apa? Maisarah. Nah, lain bebinian lelakian. Ikrimah bin Abu Jahal ada nama di sini. Ikrimah budak dari Abdullah bin Abbas. Apa ujar beliau? Qala Rasulullah, Nabi Muhammad bersabda di sini. Idza kana yaumul qiyamah, kaina bila sudah hari kiamat. Kaina bila kiamat tahu tahun berapa? Bila ada info hari kiamat tanggal anu tahun anu dus tanya. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dzikraha ila rabbika muntahaha. Tuhan aja yang tahu. Film kiamat 2000 berapa dulu? 2012 kan? 2004. Film kiamat harapnya Pak. Ada yang tahunya apabila kiamat. Namun kiamat sudah dekat, judul film oke lah, masuk akal. Nabi aja dilahirkan itu udah alamat sudah kiamat parah. Kan akhir zaman. Kalau ada judul kiamat sudah dekat, itu nyambung aja masih. Namun film kiamat tahun 2012 itu 2000 berapa bahari. Kalau kaina terbit pulang ada apa desas-desus tentang kiamat tahun sekian diramal oleh si ada yang tahu. Rasulullah jangan ada tahu. Masa harap pada Nabi Muhammad. Kaina bila hari kiamat Allah menutupi aib-aib manusia di antara manusia yang lain. Mudah-mudahan aib kita ditutupi oleh Allah. Karena banyak benar ayat kita yang kada sedikit. Amun Allah buka, andai Allah buka ayat kita, orang ada yang sayang lagi orang kita. Harapan kawan gitu gak jauh. Banyak benar ayat.
Fayadfa'u ilaihi kitab hasanatih. Lalu dijulungi Allah buku catatan mereka. Fayaqra'u, mereka baca itu buku catatan. Setelah mereka baca buku catatan mereka, kita nena kena di hari kiamat, kena hari kiamat kita dijulungi oleh Allah buku-buku masing-masing. Catatan amal kita dari semenjak balik, usia balik sampai meninggal. Tuh ada catatannya barataan. Apa ujar Allah dalam Quran? Amma man utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira fayanqalibu ila ahlihi masrura. Amma man utiya kitabahu bishimalih. Itu jahat benar-benar. Alhamdulillah, mudahan Allah beri kita buku catatan amal di tangan kanan. Makanya dilajari doa. Doa bila berwudu, ini rencak dah kita bahas. Bila berwudu, membasuh tangan kanan, baca doa. Allahumma a'tini kitabi biyamini. 3 kali basuh tangan kanan, 3 kali baca doa tuh. Allahumma a'tini kitabi biyamini. Ya Allah bari'i atau julung kaina buku catatan amal ulun ke tangan kanan. Kena bilang basuh ke tangan kiri, basuh tangan kiri, sambung doanya. Wala tu'tini kitabi bishimali. Jangan kau berikan ya Allah buku catatan amalku ke tangan kiriku, karena itu amat celaka. Au min wara'i dhahri, atau dari belakangku. Ciri, alamat, tanda bulan Maulid habis. Mudahan nang kita gawe di Maulid ini mulai awal Maulid sampai akhir menyebabkan salah satu keberkahan dari Allah untuk kita, agar Allah berikan buku-buku catatan amal kita kepada tangan kanan kita. Makanya diantara tawassul Imam Syafi'i, Imam Asy-Syafi'i, Abi Abdullah Muhammad bin Idris, ujar Imam Syafi'i apa? Tahu pian kasidah itu. Tahu aja pian. Arju bihim uqagada biyadil yamini sahifati alun nabi dari'ati wa humu ilaihi wasilati. Arju bihim, aku berharap kepada Allah, bihim, dengan keberkahan dzurriyyat Nabi Muhammad, uqagadan, kelak di hari kiamat nanti, biyadil yaminis sahifati, Allah akan memberikan catatan amalku di tangan kananku. Karena itu alamat untung. Mungkin apakah ini bahannya tuh lagi? Nah jelas bila sudah dijulung, menyambut tangan kanan, selamat. Mudah-mudahan kita barataan dijulungi oleh Allah buku catatan amal kita di tangan kanan kita. Dijulungi kena oleh Allah. Nih buku catatan amalmu, baca. Lalu dibacanya buku tuh, riwayat hidupnya, apa nang digawinya, full, kadang ada terlewatkan. Maksudnya dijulung oleh Allah. Lalu dilihatinya. Apa kata Allah? Fayaqulullahu ta'ala ma tara fayaqulu ara hasanatin katsira. Ujar Allah, apa yang ada di buku catatan amalmu tuh? Ujarnya, ya Allah, ulun melihat di buku catatan ini kebaikan-kebaikan yang banyak. Fayaqulullah hal naqas minha syai'. Adakah nang kurang? Ingati, adakah nang belum tertulis di situ gawianmu di dunia dahulu? Harapan ingat ya lah. Hafalan kita nang siang tadi aja nggak diingat lagi dah. Ya, kebaikan-kebaikan kita. Tidak mungkin. Tapi tetap Allah takuni.
di bukumu tuh nah kebaikan-kebaikanmu nang suah digawimu adalah nang kurang nang kada tertulis oleh kami oleh malaikatku. Nah malaikat disuruh oleh Allah nyatat kiraman katibin, malaikat-malaikat mulia disuruh oleh Allah. Ujar si hamba tadi, ujar si hamba fayaqulu la ya Allah kada denang kurang komplit semuaan ulun ingat dari akil balik sampai ulun meninggal ini nang suah ulun gawi baratan imbah ngito dijulung pulang oleh Allah buku catatan nih jar Allah buku catatan pulang baca imbah dibaca apa jar Allah isinya ara sayyiatin katsiratan aku lihat kejelekan-kejelekan yang banyak wa yaqulullahu ata'rifuha wa yaqul na'am ujar Allah tahulah kamu itu kejelekan-kejelekan kau itu pekerjaan-pekerjaan burukmu selama di dunia ingatlah kamu ingat ya Allah ada tulisannya jadi catatan kebaikan kita ada catatan kejahatan ada di situ disuruh oleh Allah mendikti seorang anak ujar Allah adalah nang tetambah di situ kalau misal ketambahi kamu ada sebuah menggawi ini kenapa maka ada catatannya seumuran ada sebuah main slot ada tulisannya di akhirat main slot dia kenapa ini maka ada aku disuah kamu yang main slot apa ada catatan di buku catatan amal buruk kok kada ada sebuah main slot bujur kada sebuah cuma beri orang duitnya dan nukar pausanya memodeli tanam saham tanam saham ada umpat kada tapi bandar nah, sama ya. Ada umpat tapi bandar ada umpat tapi beri izin ada umpat tapi melegalakan ada umpat tapi memadahkan ada mana jurang orang sana di dalam teruslah belok kiri itu walaupun nggak ada umpat tetap ada catatannya ada lagi Allah nangku tambahi situ ada ya Allah fa yaqulu la kadada lalu dijulung pulang oleh Allah secari kertas paham dan enggak situ kira-kira dijulungi catatan dibuka catatan baik adalah nang kurang kadada pas komplit dijulungi pulang kertas lebuting catatan amal buruk si hamba tadi selama di dunia ya Allah ada nang aku tambahi situ ada kok ada betul ada secari kertas mana kertasnya nih ini nah ada sebuting ini nah. Dijulung oleh Allah fayaqra'uha dia baca itu lembaran apa sobekan lah bahasanya yaqulullahu ta'ala ma tara apa ada di lembaran yang sedikit itu ada fayaqul ara hasanatin katsiratan aku lihat kebaikan yang banyak jadi dijulungi pulang kertas lembaran tapi halus saja ini adalah halus anggap lihati jo Allah apa itu isinya dilihatinya dibacanya ujarnya ini catatan amal-amal nang banyak amal-amal nang banyak fayaqulullahu ta'ala ata'rifuha ujar Allah tahu lah kami catatan amal itu apa ujarnya la fayaqulu la aku kada tahu ya Allah ini kebaikan kunang mana ini kan tadi itu udah kebaikanku di catatan amal yang pertama kejelekan-kejelekanku sudah ada di catatan amal kedua ini apa nih kada suah aku menggawi ini ulun kada tahu ya Allah fa yaqulu la kada suah apa kata Allah wa yaqulullahu ta'ala lahu hadza mimma zalamuka wa adzuka wa akhadhu ma laka min ghairi ilmik dan Allah tahu laikam kebaikan apa nang dikucatat di situ untukmu kada tahu ya Allah itu adalah kebaikan-kebaikan orang-orang yang menzalimimu paham kebaikan-kebaikan orang-orang nang suah menzalimimu kita dizalimi orang
kita disakiti orang. Nah, catatan amalnya tuh kena ditransfer ke kita. Misal dizolimi itu kayak digibahi, kan nyaman kan gibahi orang kan. Itu pahala kita tuh ditransfer oleh Allah ke orang tadi. Timbul catatannya wara ada, catatannya ada, menggawi kada suah, maka kebaikannya banyak. Itulah ujar Allah, hadza mimma zalamuk. Itu pahala-pahala orang-orang yang telah mendolimimu dulu di waktu dunia. Wa azuka, dan orang-orang yang menyakitimu. Ada orang yang memasangi paku picik di jalan, memasangi paku kira sepidamu atau miris, macam-macam. Ada yang zolim, ada yang menimbai ini dan itu. Paham jaga kirana? Wa khadzu malaka, dan itu pahala-pahala orang-orang yang mengambil harta bendamu selama di dunia dahulu. Baisi kabun ti wadak, ambil orang saigi dua. Jadi nang mengambil gitu maling itu kena amun inya ada baisi amal kebaikan, maka amal kebaikannya itu dijulung gasan ampun ti wadak. Walaupun dia kan suang gawi, paham lah kira-kira. Ada orang nang palah, mancium hajar aswad, berpahala kada? Berpahala kan? Mancium hajar aswad. Mudahan kita cium hajar aswad barataan kena. Mancium hajar aswad itu berpahala karena itu gawian Nabi Muhammad. Ada orang gawing itu tuh banyak malah mun kita saksikan di Masjidil Haram tuh. Tapi muha orang disikutnya. Pahala inya mencium itu gesan si kena sikut nih. Ah, rugi lo Kak. Sudah bayar guide, sudah bayar transport macam-macam. Habis pahala. Mulai rumah tulak bau umrah. Sampai ke Makkah, bemamai lawan Tuhan trapel. Itu habis deh pahalanya. Habis deh. Karena kada boleh la rafath, wala fusuq, wala jidal fil hajj. Ada boleh berucap yang jahat, ada boleh menggawi yang maksiat, ada boleh debat, apalagi bemamai-mamai di tanah suci gitu. Hilang pahalanya, ditransfer ke sana. Tukang trapel, kalau memang trapelnya kan salah, memang kesalahannya itu dadakan gitu, kada direncana. Tapi kalau menipu ya itu lain kisah pulang. Paham lah. Jadi nih Allah melajari kita bahwa kaina mungkin kita jangan kaget lah, kaina jangan takajud melihat ada catatan amal nang banyak, nang kita ada suang gawe itu. Kenapa maka ada? Ya karena dulu itu kebaikan-kebaikan orang-orang yang menzalimi, orang-orang yang menyakiti, orang-orang yang mengambil harta. Harta kita kadang bepapadahan, makai sandal kawan, kada bepadah, itu maling gitu. Maling. Tulak ke masjid, sandal kulit, hendak wudu, sandal orang dipakai, mentang-mentang sandal jepit biasa. Kada bepadah, maling tuh dosa. Dan itu kayaknya catatan pahala amalnya ada di sana orang ampun sandal gitu. Paham kira-kira lah. Jadi nih alhamdulillah terbaca hadis ini kita paham bahwa di antara amal ibadah kita ada yang kada kita gawi tapi pahalanya ada. Di antaranya ini tadi nih. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah orang-orang yang berisi pahala banyak, berisi kebaikan yang banyak, tapi kebaikan kita ada ditransfer ke orang lain sehingga kita kada menjadi hamba-hamba Allah atau umat Nabi Muhammad yang muflis, hamba atau umat yang rugi. Apa rugi? Beramal pahalanya kada ada. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah golongkan kita orang-orang yang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nadhini wa ala kulli salihah. وإلى حضرة النبي الفاتحة.